kuerz praktesch Saachen, Déi, déi gären anonymen Internet an anonym surfe wëllen, déi solle sech beispillsweis un de Sam dohannen, deen am schéine gréngen T-Shirt, halen. Dee wäert iech dann elo e Workshop ginn, wéi der äert Surfe kënnt méi anonym gestalten. Fir de Rescht, déi, déi interesséiert si fir Gemengepolitik ze maachen, déi sollen einfach hei bleiwen an da géife mer do e bëssen ufänken doriwwer ze schwätzen. Gemengepolitik, ech mengen dat ass eppes wou d'Pirate bis elo wéineg Erfahrung domadder hunn, voire guer keng, well mer eis bewosst 2011 net bei de Gemengewahlen opgestallt hunn. Dat bedeit, mir musse fir déi nächst Gemengewahlen awer prett sinn. Prett si fir déi nächst Gemengewahlen bedeit, Sektiounen opzebauen, déi genuch Memberen hu fir eng Lëscht zesummen ze kréien. Dat bedeit awer net nëmmen um operative Plang déi Memberen ze hunn, dat bedeit och ganz konkret Programmer ze hu fir dës Gemengewahlen. Dat bedeit ganz konkret sech fir d'Saachen um Terrain z'interesséieren, fir ze weisen, wat an de Gemenge wichteg ass, dat ze detektéieren an dann och dozou Stellung ze huelen. Et gi Gemengen, do ass den ëffentlechen Transport e Problem, aner Gemenge kann ee mam ëffentlechen Transport kee Blummendëppe gewannen. Et gi Gemengen, do geet et ëm e Solarkadaster, wou sech d'Leit streiden. An anere Gemenge streide se sech drëm, ob da elo do eng nei Wandmillen däerf hikommen oder net, respektiv ob de PAG ausgeweit soll ginn oder net, a wa jo, a wéi eng Richtung. Haaptsächlech wa mer iwwer PAGen an Energieinstallatioune schwätzen, da geet et ganz séier ëm vill Suen, wou Leit kënne vill Sue gewannen oder ebe vill Suen net kënne gewannen. Dat sinn also déi Themen, wou Der Iech musst op kommunalem Plang dofir interesséieren. Dat Zweet op kommunalem Plang ass, Dir musst bei d'Leit. Ech weess, et wär schéi, wann d'Leit all Partei géifen unhand vun hire Meritten am Wahlprogramm wielen a wann se einfach nëmme géife soen, Salariat un an et kritt ee quasi direkt eng Plaz. An da gitt d'Concerte lauschteren, gitt de Fussball kucken, gitt all aner sportlech Aktivitéit kucken, déi an Ärem Duerf ass. Wann Hämmelsmarsch ass, kuckt datt der doheem sidd an datt der e Stéck Kuch mat an eng Drëpp mat äre Museker drénkt an iesst. Denkt drun, datt der ëmmer 5 Euro an der Täsch hutt fir an iergendwelch Kätekëschten ze puchen, déi se gären hätten. An insgesamt drénkt bei all Duerffest mindestens e Pättchen. Dat ass vill Aarbecht an dat sollt der am beschten net alleng maachen an enger Gemeng. Kuckt, datt der ëmmer zu zwee mindestens ënnerwee sidd. Éischtens well wann der mol eng Kéier an engem Gespréich hänke bleift, kann deen anere soen, Kommt, mir musse lo weidergoen, hei ass d'Auer, mir musse lo fort. Dat ass heiansdo ganz, ganz wichteg. Virun allem, ech ginn e Beispill, gëschter Owend war ech dann nach mam Volleyball am Pascha, hu mer gutt eppes gedronk, a op eemol kënnt vum Niewendësch esou, Schwäin Clement, komm mol heihinner! Da geet een dohinner, et sëtzt ee kuerz, sech kuerz dohinner, et drénkt een zwou Schluppe vu sengem Pättche bei hinnen an dann hofft een drop, datt d'Frëndin hannendru seet, Sven, komm zréck! Vue datt et dat net gemaach huet, hunn ech du misste probéieren ze soen, jo, mee ech muss zeréck bei d'Frëndin. Jo, d'Frëndin hat gutt Gespréich. Dat heescht. Verloosst iech net ze vill op är Wingman, well dat kann och mol scho schif ausgoen. Dat heescht grondsätzlech, dat ass dat, wat bei de Gemengewahlen, wat als Preparativ wichteg ass. Mellt iech a Comitéë vun lokalen Associatiounen, gitt op deenen hir Versammlungen, hunn ech scho gesot. An da schlussendlech musse mer och iwwert d'Ziler schwätzen, déi mer hunn. Et gëtt e ganz pragmatescht Zil, dat huet de Flëpp elo grad schonn ugeschwat, dat ass dat Zil vun deenen 3 Gemengeconseillere pro Bezierk. Wa mer där 3 hunn, da musse mer ni méi Ënnerschrëfte sammelen, zumindest net fir d'Chamberswahlen. A mir gi jo dovun aus, datt mer dono een an der Chamber hunn, da musse mer och fir d'Europawahlen net warden. Kuckt an Äre Bezierker, datt dat eng realistesch Optioun bis 2017 ass. Nëmme Wëlwerwolz fir d'Europaparlament gewielt hätt. Mee dat weist, firwat wichteg ass, op lokalem Plang aktiv ze sinn. Dat weist, firwat wichteg ass, no um Terrain ze sinn. Ech mengen, ech wëll och elo hei net e Referat während 3 Stonnen halen, well a, soss hunn ech herno keng Stëmm méi, b, Dir sidd gelangweilt an c, ass dat net dat Matmaachen, wat mer eis ëmmer esou grouss op de Fändel schreiwen. Dat heescht, u sech ass et elo un Iech, fir Iech Gedanken ze maachen, wéi mer am beschte bei de Gemengewahlen eis opstelle sollen. All Idee ass wëllkomm, et ass e bëssen e Brainstorming. Mir probéieren déi dann entspriechend ze verwurschten herno an eng Strategie, déi dat kohärent ofbillt an déi och kloer Ziler definéiert. Een Zil hunn ech virginn, dat sinn 3 Gemenge pro Bezierk. Alles doriwwer eraus, alles wat do derniewent ass, ass mengen ech optional an do sidd Dir gefrot, wéi mer dat sollen ugoen. The floor is yours. Ech weess, et ass fréi moies, mee Dir musst matschaffen elo. Ech weess jo, datt de Claude Ideeën huet, mee ech weess net, ob de Claude se virstelle wëll. Ah, gesitt Der, scho mol deen éischten, deen Ideeën virstellt. Ah, wat heescht, wat heescht Ideeën? Ech hunn, also déi, fir déi, déi et net wëssen, ech, ech komme vun Ettelbréck an ech hunn och am Fong geholl relativ vill Loscht fir zu Ettelbréck eppes, eppes op d'Been ze stellen. Wat ass, wat ass d'Idee am Fong geholl derhannert? Ech hu mer geduecht, dass ganz oft a ganz gäre vun de, vun de Gemengepolitiker, mee och vun de, vun den Hären an der Chamber iwwer eng abstrakt Idee geschwat gëtt, dat ass, déi heescht Nordstad. Iwwer déi Idee gëtt scho säit, iwwer déi Idee gëtt scho säit, ah, Joerzéngte geschwat. Ech mengen, säit de siwwenzeger Jore gëtt doriwwer geschwat an et ass ni eppes wierklech dorauser ginn. Meng Idee ass et am Fong geholl, fir als Piraten dohinner ze kommen, fir dann an all Nordstadgemeng op d'mannst halt ee bis zwee Leit ze hunn, natierlech och zu Ettelbréck an zu Dikrech am beschten eng voll Lëscht, fir dann halt bei de Gemengewahlen unzetrieden an ze soen, hei, mir wëllen, dass eng Nordstad Realitéit gëtt. Wat heescht dat? Eng Nordstad-Realitéit heescht virun allem mol, dass déi Gemenge wierklech zesummeschaffen. Wéi schaffen déi Gemengen am beschten zesummen, wann et eng Gemeng wier? Da wieren se wierklech gezwongen zesummenzeschaffen an net esou wéi bis elo, dass se einfach just dann vun Nordstad schwätzen, wa se net wëllen, dass eppes bei hinnen an der Gemeng selwer ass, oder fir einfach ze soen, ma mir schaffe jo awer zesummen. Esou ni eppes geschitt. D'Beispill ass vun Ettelbrécker Gare. Et ass gutt, datt do endlech eppes geschitt, mee dat gëtt elo esou duergestallt, wéi wann dat en Nordstadprojet wier. Ass et net. Et ass e Projet vun Ettelbréck an der Lëtzebuerger Regierung. Méi ass et net. An do ginn et esou vill, am Fong och esou vill cool Ideeën, déi ee kéint ëmsetzen an der Nordstad, wann d'Gemengen einfach géingen zesummeschaffen. Wou se elo beispillsweis an der Lescht net zesumme geschafft hunn, dat war elo bei der Ackerbauschoul. Déi sollt jo op Gilsdref kommen. D'Dikrecher hu gesot, Nee, mir wëllen net, dass déi, dass déi dohinner kënnt, well dann hu mer Verkéiersproblemer bei eis. An dann hu bemol d'Ettelbrécker gesot, Jo, mee dann kënne mer jo d'Ackerbauschoul jo awer bei eis halen. Dat heescht, si hunn net zesumme geschafft un engem Projet, mee si hunn géintenaner geschafft. An dat denken ech net, dass dat, dass dat de Sënn ass. Jo, wat brauch een elo fir an der Nordstad eppes fir sech opzebauen? Et brauch ee Leit. Wann Dir Leit kennt, wann Der selwer vun do sidd oder wëlles hutt an noer Zukunft dohinner ze plënneren, ech si frou iwwer jiddereen, deen gäre wëll mathëllefen. Voilà. de Bezierkszentrum ugeet, hu mer op de leschte Versammlung e puer Punkten ugeschwat, wat d'Gemengewahlen ugeet, déi déi gréisste Projet souzesoen am Moment ass, nieft der Stad Lëtzebuerg, déi gutt Aarbecht virunzeféieren, déi mam Carlo scho scho méi laang gemaach gëtt, mat aneren natierlech och, den Alain ass och do vill dermat derbäi, wee vergiessen ech elo, ech weess net, pardon, deet mer leed, mee d'Lucie, ech mengen d'Lucie, war d'Lucie, do sëtzt se. D'Lucie ass och do mat derbäi. Dat ass eng Sektioun, déi relativ gutt leeft am Moment, wat och néideg ass, wëll iwwer oder knapp d'Hallschent vun de Memberen an dem Bezierkszentrum kommen aus der Stad, aus dem Sektioun Stad. Dofir probéiere mer awer en anere Pol opzebauen ronderëm d'Uelzechtgemengen. Dat heescht, mir maachen eng. Domadder e bëssen ewech ze komme vun deem Fokus Stad Lëtzebuerg, wëll dat sinn, dat ass eng Sektioun, eng Gemengewal, déi mer domadder preparéiert hunn, mee dofir hu mer an deenen anere Gemengen nach näischt opgestallt. Dat ass och d'Richtung, fir verschidde Gemengen zesummenzehuelen, einfach wëll mer esou kënnen Leit, déi aktiv sinn, kombinéieren. An et muss net een oder zwee Leit an enger Gemeng alleng ënnerwee sinn. Et ass ëmmer besser, wann een zu puer ass a sech e bësse kann austauschen a wëll einfach d'Problematiken och ähnlech sinn an de an de Regiounen. Dat heescht, mir kucken dat e bëssen ze verbannen. Dat ass fir den Hierscht iergendwann déi Grënnung do op d'Been ze stellen. Also déi offiziell Grënnung ass geplangt am Hierscht. Elo vun Summer bis bis zur Grënnung probéiere mer och eng Batterie natierlech ze maachen an all de Gemengen present ze sinn, fir do kënnen bon ons ze weisen, fir Leit ze motivéieren, an dann ze kucke fir do e puer vläicht sou interesséiert Leit nach mat matzehuelen op där op där Sektiounsgrënnung. Donieft probéiere mer allgemeng e bëssen d'Memberschaft auszebauen an deene Gemenge wou mer einfach nach keng Leit hunn oder ganz wéineg Leit hunn. Do kucke mer eeben fir déi erauszefannen an dann do pointéiert eranzegoen an do vläicht nach e puer Evenementer ze maachen oder Batterien oder Leit unzeschwätzen, einfach nach eng Kéier, hues de keng Loscht Member ze ginn, dat mer net wierklech esou Lächer hunn, dat mer flächendeckend present sinn. Dat ass dann natierlech wichteg fir d'Chamberswahlen, fir d'Gemengewahlen kucke mer e puer Gemengen erauszezéien, fir eben dann do prioritär eranzegoen a Wahlkampf ze maachen. Problem ass, wann ee sech probéiert op all d'Gemengen ze konzentréieren, wou een oder zwee Leit sinn, dat hëlt enorm Ressourcen ewech oder Zäit ewech, dat hëlt, musse verschidde Flyer fir verschidde Gemenge gemaach ginn. Also mir ënnerstëtzen all Kandidat, dee wëll fir d'Piraten a senger Gemeng kandidéieren, dat ass ouni Fro. Mee vum Bezierk aus probéiere mer verschidde Gemengen, wou mer wëssen, do sinn e puer Leit, déi aktiv sinn am Bezierk, déi speziell ze cibléieren, einfach och wëll do vläicht Themen sinn, déi mussen ugeschwat ginn, déi méi an onse Beräich fale wéi an anere Gemengen. Dat ass, wat mer elo dëst Joer nach probéiere fir an de Gemengeorganen ze maachen. Bon, an der Stad hu mer de Luxus, datt mer relativ vill Leit do als Member hunn, mee mir hunn och de Problem, datt mer bis elo zwar schonn relativ vill Leit hunn, déi gesot hunn, si géife gär matmaachen an der Gemengewahlen, mee eeben nach keng keng voll Lëscht hunn. Ech mengen, dat ass e Luxusproblem, wat d'Gemeng, wat d'Gemengewahlen an der Stad uginn. Mee och do si mer mat der Sektioun relativ gutt ënnerwee. Carlo, ech mengen, du hues dat jo alles am Bléck. Fir de Rescht hu mer elo, wat d'Gemengewahlen am Zentrum ugeet, dat ass e bësse sou de Virlaf vun deem, wat d'nächst Joer da kënnt, wéi da wierklech méi déi, méi déi Campagne mécht an och an d'Gemengen nach mat erageet. Alles, wat de Sven sot, ass souwisou wichteg. Dat ass fir déi eenzel Kandidaten, déi eenzel Persounen, déi dat wëlle maachen. Mee vun der Partei hier, mengen ech, ass et wichteg, e bëssen sech ze diversifiéieren an eeben net just op an der Stad Lëtzebuerg esou present ze si wéi mer dat bis elo sinn. An da muss een eben heiansdo och emol op eng Batterie goen, wou dann zu zweeën de ganzen Dag do steet. Ech mengen, dat ass einfach eppes, wou mer am Moment kucken, wou mer higinn, geziilt an déi Gemengen, wou mer wëllen eng Sektioun opbauen an dat dann esou weider developpéieren. Jo, ech mengen, dat ass dat. Den Zentrum mol geplangt huet. D'Exekutioun gesi mer jo dann, wann et esouwäit ass, ob dat ginn ass oder net. Mee ech mengen, mir sinn op enger gudder, op enger gudder Schinn. Wann et keng Froe ginn, kucke wien huet nach eppes zu de Gemengewahlen. Ech menge mir brauchen virun allem, wat d'Gemengewahlen wichteg ass, datt een net zwee Méint virdru drun ufänkt. Ech mengen Chamberwahlen, Europawahlen nach méi, do huet een Themen, déi si global, do kann een sech virdrun eng Kéier an e Grupp sëtzen. Mir haten ëmmer déi Ideastorms, wou ee sech dann eng Positioun ausdrängt, also baséiert op den, op der Ideologie vun der Piraten an den Ideeë vun de Memberen. Mee bei de Gemengewale geet et einfach drëm, lokal present ze sinn, wëll een eben muss verstoen, wat d'Problemer si vun de Leit an d'Leit och einfach mat deene schwätzen. Dat heescht, ech fannen et scho gutt, datt mer haut kënnen e bëssen do dat scho lancéieren, well soss, wa mer 3 Méint virdrun ufänken, ass et ze spéit. Heescht wien fillt sech ugeschwat nach puer Ideeën oder Saachen ze soen? Gären. Et ass schliisslech eng oppen Diskussioun. Jo also moien alleguer mol, ech weess et ass nach fréi. Also ech hat mir iwwerluet, ech hat e puer Ideeën déi ech och vun Dokumentatiounen opgeholl hunn, wou ech momentan e bëssen an der Recherche sinn. An wou ech e bëssen am Iwwerleeën, wou ech e bëssen an d'Staune komm sinn, sinn déi, déi, ech weess net, wat Äech dat elo Begrëff ass, déi Post-Wachstumsekonomie-Modeller, déi u sech vun enger, also vun enger Zentraliséierung, dat heescht, dass, dass ee seet, dass eng Wirtschaft zentral geleet muss ginn, éischter op eng fragmentéiert Basis ginn. An ech fannen, deen Usaz kéint ee sech fir d'Gemengewale gutt benotzen. Beispill, esou Währungsfroe wéi de Beki. Ech hat do eng Dokumentatioun op Arte gesinn, déi ganz interessant war, wou Leit aus Commune wéi, also an Entwéck, dat war elo méi spezialiséiert op Entwécklungslänner, mee et gëtt och a Bayern, also et gëtt op e puer Standorten op der Welt gëtt et dat, dass Leit alternativ Währungen opsetzen. Dat heescht zum Euro oder zu der kurrenter Währung a Brasilien gëtt, ginn Niewewährunge gemaach, wéi et hei a Lëtzebuerg mam Beki de Fall ass. An ech fannen dat ganz interessant an deem Sënn, well e puer Gemengen heiansdo en déi en Développement brauchen, an deem Sënn, dass se musse gefiedert ginn. An dat ass u sech ganz, wann een iwwerleet, dat ass u sech och ee vun deene Grënn, firwat eis eise Wirtschaftssystem momentan esou am Aarsch ass. Mir hunn eng Geldmass op der, also elo op de, op dem globale System gesprach, fir deen Effekt ze verstärken. Ech mengen, et gëtt et jo och schonn hautzudaags, dat gëtt et haut och mam Euro. Mee ech giff soen, dat wann een nach eng Kéier mat de Finanzinstrumenter spille giff, kéint een nach eng Kéier en aneren Effekt erreechen. Jerry, du has nach. Jo, lo konkret eppes. Ass dat, jo. Wat gees de da soen? Wéi ass dat, war dat e Succès iwwerhaapt an wou geet een dat als nächst dann un? Lëtzebuerg. Mir si kucken, also ech hu lo keng Zuelen, weder Zuelen nach konkret Analysen zur Hand, mee mir si kucken, wou sinn déi infrastrukturschwaach Regiounen zu Lëtzebuerg, also wou sinn déi Gemenge wou manner Commerce ass, wou wou et ebe wann een de PIB géif kucken, méi schlecht wär a wou d'Situatioun vläicht gënschteg wär. Ok, vläicht kéint een doduerch, datt een do e regionale Facteur, um regionale Facteur kuckt, ech huele lo Beispill Péiteng, Dat ass ganz banal. Péiteng, ok, gesäit een, Péiteng ass e Besoin, du hues eng Demande, mee du hues iergendwéi net de Mut dozou, dass d'Commercer opginn. Dass ee seet, ok, vläicht kéinte mer doduerch, dass mer déi Währung hunn, méi Commerce férderen an der Gemeng Péiteng. Wann, also elo ouni Background gesot, jo. Dat sollt de Sënn dann och sinn, eben dat Regionaalt, dat Lokaalt ze fierderen an deem Sënn, dass net de Konsument bestrooft gëtt, dass eben dat, deen Hannergedanken, dat ass wierklech ass schlecht ausge, ech war ni, also ech war nach ni bei Esch do an der Regioun, hunn nach ni de Beki kaf, mee. wéi gesot, et ass eebe fir, de But dovu sollt sinn, dat lokaalt ze fidderen, net elo d'Leit ze bestrofen doduerch, datt se elo da Wiki hunn. Dat geschitt dann zu Beckerech an dat ass eebe schlecht an deem Moment. Grad dee Beispill, dat ass, an haten se an, ech schécken, ech lueden d'Dokumentatioun eng Kéier op d'Website héich, kuckt Iech dat eng Kéier definitiv eng Kéier un, dat ass wierklech eng kuckenswäert. Do war eng Stad a Brasilien, déi hat, do hu se op eemol Leit verscheucht, well do op eemol Hoteller oder esou gebaut gi sinn. An do hu se eng Siidlung, si hunn sech niewendrun ugesidelt, dat war da sou en Duerf. An do, do war Aarmut pur, dat war bis d'Joer 2000 war do pur Aarmut. Do ass och ee Mann mat der Idee komm, mat där Währung, eben eng eege Währung ze grënne fir déi Géigend, parallel zum, zum Real, also zum, zur brasilianescher Währung. Do hunn d'Leit ugefaangen, ugefaangen, also dass déi Währung eben do nëmmen do, konnt een nëmmen do ausginn, an där, an där Stad, an där Siidlung. Doduerch, bemol ass de Commerce an deene leschte Joren ass ëmmer méi eropgaang an et ass eng vun deenen, also bescht developpéierte Siidlungen an der, an der Géigend. D'Leit sinn am Ufank ëmmer och an d'Stad d'Saachen akafe gaang, wou se op eemol déi, déi Währung haten, op eemol erkläert, och erkläert krut hunn, okay, wann s de déi Währung dunn hei ausgëss, fir dass de deng eege Lokalitéit, dat heescht, du kanns déi hëllefen ze verbesseren. Kuckt der et un. Also et ass elo vläicht net d'Äntwert op alles, mee et ass eng Iwwerleeung wäert, definitiv. Ech fannen et sinn zwou Skalaen déi net gläich kënnen, well op engem Entwécklungsland, an engem Deel vun enger Stad, dat ass eng normalerweis extrem autark, also du hues net esou wéi bei eis, ech wunn zu Réiden, ech fueren 10 Kilometer, da sinn ech an der Belsch, ech muss net zu Tréier, ech fuer 10 Minutten op Tréier an dann sinn ech forcéiert quasi Déi Suen, déi ech dann nach extra an där Währung op d'Säit leeën, fir an mengem Duerf domadder anzekafen, wou et e Cactus gëtt an ee Coiffer, a weess wat ech mengen? Dat sinn, dat ass an enger vernetzter europäescher, globaler Welt, fannen ech dat éischter e schlecht Zeechen. Wéi gesot, ech ginn da léiwer op mengen Euroen anzeschafen an ech kafe jo nach dat, wat ech brauch, mee ech gesinn net de Sënn an extra nach eng Währung ze kreéieren. Jo ok, also wéi gesot, dat ass ee Beispill senger alternative Gesellschaft, also Wirtschaftsmodell. Et ginn nach dausend anerer, mee d'Saach ass, et muss ee sech einfach e bësse mol informéieren an hannert de Rideau kucken. Dat ass elo ee, ass war elo ee Beispill, et sinn och anerer, et ginn och nach anerer Modeller, déi een kéint uwennen. D'Saach ass eben, vläicht als Piraten eben speziell, mä ech wëll jo ëmmer e bëssen anescht sinn wéi aner, vläicht do eben och fir d'Programmer, fir d'Gemengeprogrammer eben d'Iwwerleeung wäert, okay, vläicht maache mer do, kéinte mer do emol déi alternativ Wirtschaftsmodeller promoten, de Leit se méi no bréngen. Wär Symbol, wär op alle Fall mol e Symbol. Definitiv net, definitiv. Also mir muss ëmmer realist, am realistesche Rumm bleiwen, natierlech. Dat ass logesch, ja. Dat ass esou generell wat ech wollt soen, also een dat Ëmdenke mol fierderen. Jo, jo. Also kommunikatiounstechnesch ass et en enormen Opwand, fir déi ganz Programmtechnik op d'Rei ze bréngen, fir et ordentlech un d'Press ze bréngen. An obschonn et eng eng interessant, gutt an eenzegaarteg Idee ass, just dee kommunikativen Opwand, dee ze betreiwen, deen ass einfach eng Wahnsinns. Hei hu mer einfach de Problem, datt de Gesetzgeber eis guer net versteet. Du hues ganz vill beim Wiki gesinn, datt do ganz vill innerleches ännert. Dat ass dann e Kommunikatiounsproblem. Dat ass definitiv e Kommunikatiounsproblem. Ech mengen, dat ass dann eng Saach, do ass, do ass d'Informatioun net richteg ukomm oder also net richteg ausgetosch ginn. eben d'Saach mat deenen 10 Prozent eran, wann déi verluer ginn, dann ass et natierlech net virderenswäert. Wéi gesot, et muss ee kucken, datt een, also wéi gesot, ass en Propos, also ech maachen, ech ginn net mer an d'Chamber, wann déi maachen d'Petitioun, mee ass, jo, nee, nee, wéi gesot, Dat ass ee Beispill. Et ginn och nach aner Beispiller. Ech weess vläicht een, deen e bësse Wirtschaft studéiert, deen vläicht Iddien huet, dee vun anere Modeller wéi do eng Währung. Jo. D'Saach ass eben, vun dem Zentralismus emol vläicht ewechzekomme vun der EZB, fir alternativ Modeller ze hunn. Dat ass eben dat, dee Gedanken ass komm. Bon, dat gëtt elo Gemengewahle schwéier. Hat virdrun och keen gefrot. Ass een heibannen, deen net gäre wëll op Fotoe publizéiert ginn? Deen net gäre wëll op Twitter, op Facebook gewise ginn? Am Hannergrond kann ech iech net garantéieren, et ass eng ëffentlech Veranstaltung, mee ech kucken awer, wann een seet, ech wëll net, dat ech keng kloer identifizéierbar Foto verëffentlechen. Keen? Ech huelen dat esou zur Kenntnis dann. Sot et, et ass mir egal, déi wann der elo net sot, da maachen se et. Ok, gutt, villmools Merci. Lo hunn ech de Mikro am Grapp. Wat ass?